Otro cambio climático. Acaban de pasar 4 o 5 aviones dejando sus estelas. Viene nubosidad, fíjense. Pasan los aviones. Desaparecen las nubes. Fíjense. Miren ustedes. Nubes. Ahí han pasado los aviones. Cómo se han despejado. Cómo se va despejando. Cómo... Que alguien me lo explique, porque yo no lo entiendo. ¿Por qué pasan esos aviones ahí? ¿Por qué dejan ese rastro? ¿Y por qué a esa altura? Justo encima de las nubes. Es increíble lo que está pasando. Esto es Bilbao, viernes 5 de abril, a las 9:30 de la mañana. Ahí lo tienen ustedes, señores y caballeros. Casi todos los días que viene nubosidad salen estos aviones. Cuando no hay nubes o cuando hay mucha nubosidad, cielos despejados, no pasa ni un avión de estos. A ver que me expliquen a mí qué es lo que pasa aquí. Fíjense ustedes, toda nubosidad. ¿Y dónde están las estelas? ¿Cómo se aclara el tiempo?